Okuragurira oku okumazire ebiro bibiri ahari Bugamba Health Centre ya kana kubaire kutebeekanisiibwe abeegi ba Murago abarikwegaitira omu kibiina ekya Ankole Health Students Association bakwataniise n'omuny'eishengyero w'eishaza rya Rwampara East Julius Tusiime Karuhanga ahu abatuura basiimire obuheereza burungi. Eriino bamazire naryo obwire burikwingana ki ririkushasha? Emyaka nka mukaaga rikacweka ryatsigara ahansi mbwenu hati baaba nibaryiha aha rubaju ahaiguru ryatakira. Bankyebera bashanga ndi gye kwonka nyinemu oburwaire bampa emibazi. Tureebire abantu bakuhika haihi rushanju kandi omuri abo 170 babaire baine complaints ez'eby'amaino kandi babaasibwe kukoraho ahabw'okuba tiimu y'eby'amaino tubaire twizire nayo. Abashaho aba boorekire okukwatwaho ahabw'endwara z'amagufa hamwe n'omugongo ngu nizo zikirizeyo kuteganisa abatuura omuri Rwampara. Abantu ba kunu batakire munonga emigongo kandi nangwa n'obwahwireho omu kampa eyahwire na n'enshonga y'omugongo ekaba eri complaint y'amaani. Nyowe nka overseer w'omwanya ogu mpointingire endwara eziri common ez'abantu ezi babaire nibakira kwija bakutugambira all the time. Nkareeba tutaine dental kandi dental abantu bakaba barwaire amaino naagira nti egyo department ebe niyo yaayebembera. Omuny'eishengyero wa Rwampara East Julius Tusiime Karuhanga abasiimire ahabw'okuhurira okushaba kwe kandi bakaija ahabw'oburungi bw'amagara g'abanyarwampara. Itwe nka Rwampara district na munonga Rwampara East twine health center 4 emwe so obuheereza oburi comprehensive okashanga omuntu nabaasa kwija bakamuragura nk'oku baragurira ab'amaino bakabaasa kuragura endwaire ez'omunda bakabaasa kureebeka ngu bayongyeraho obukugu baragura ezitweta lifestyle diseases ebyo byona tibakukira kubishanga aha marwariro gaitu. Ogu asiimire disiturikiti okubahwera n'emibazi kandi nk'abeebembezi ngu bariyo nibakora ekirikubaasika okureeba ngu Rwampara yaagira obuheereza burungi bw'eby'amagara. Nyowe nk'omwebembezi ninyeraganisa ngu nituza kurwanirira kugira ngu buri gomborora yaabaasa kufuna health centre thiri, buri town council yaabaasa kufuna health centre thiri nka puroguraamu ya gavumenti oku erikugamba. Tugaruke turwane tureebeke ngu disiturikiti nk'oku yaashagiziremu ngu eirwariro ryaitu rya Bugamba ribe niryo ryaba Health Centre 4. Omugandi ab'eirwariro rya Rwenjeru Health Centre ya kabiri omuri Bushenyi eri aha musingye gw'obureeberezi bwa West Ankole batungire obuhwezi bwa ambyurensi. We as members of the Rotary Club of Gaba are handing over this village ambulance in conjunction with the Rotary Club of Bushenyi. Nanyowe nk'oku Rotary tukuyamba communities, tukuheereza service to people, nkateekateeka aha irwariro ryaitu rya Rwenjeru, ku naahaire ekitenso aba Rotary Club ya Gaba baakyakiira baikiriza kutuheereza ambulance. Abashaho basiimire Rotary Club eya Gaba kandi omuhandiiki mukuru w'obureeberezi bwa West Ankole obaire ajwekiire Biishopu ayeteereire enduuru ati. Remember we are benefiting from PHC grant am I right? Am I right? But we were scrapped off why? Because of poor accountability we missed the opportunity But through prayers I pray that there could be chances. Abantu aba bayetiise. Twine amatsiko nka hati obu twabona ambyurensi, abakazi baabona miizi, abaana baremwa kuzaarira hanu okashanga bagyenda ahari bodaboda nainga bagyenda babeegwire aha magaari hati baakubaasa kuguma nibagyenda omu ambyurensi. Amakuru aga gashakwa Aidan Bataringaya na Ben Muhoozi.